Eich Deintydd. Os ydych chi'n profi problemau yn eich ceg fel wlserau neu dafod blywog, addanodd neu weidio'r gwm, yna dylech geisio cyngor gan eich deintyddfa leol. Gall eich deintydd rhoi cyngor ar unrhyw beth sy'n ymwneud â'ch gwefusau, deintgig, dannedd, bochau a thafod, mewn gwirionedd popeth yn eich ceg. I chwilio am ofal deintyddol arferol y GIG, ewch i wefan y bwrdd iechyd i ddod o hyd i ddeintyddion lleol. Cysylltwch â nhw i weld pa rai sy'n derbyn cleifion GIG newydd a pha bryd. Gallwch roi eich enw ar fwyn y gyn rhestr aros. Cofiwch ddiweddaru eich manylion cyswllt. Mae pob math o weithwyr proffesiynol yn gweithio mewn practis deintyddol gyda chyfrifoldebau gwahanol ac maent yn datblygu eu sgiliau'n gyson. Mae gan bob aelod o'r tîm deintyddol, o'r therapydd i'r technegydd, sgiliau penodol, felly efallai na fydd yn ddeintydd sy'n eich trin. Enghraifft, efallai bydd y nyrs ddeintyddol a oedd yn dal eich llaw yn ystod triniaeth blynyddol blaenorol yn cymryd eich argraffiadau deintyddol yn eich ymweliad nesaf. Os yw'r ddannodd gennych neu bwyn difrifol yn y geg, chwyddwyneb a neu weidi ac mae gennych ddeintydd, ffoniwch nhw a dylent rhoi cyngor i chi ac apwyntiad os oes angen. Os yw'r ddeintyddfa ar gau neu os nad oes gennych deintydd, ffoniwch ni'n. Byddant yn gofyn cwestiynau syml i chi, yn rhoi cyngor ac os yw'n briodol yn ceisio dod o hyd i ddeintydd sy'n agos i'ch cartref, ond mae'n bosib y gallech orfod teithio. Am ragor o fanylion am gost gofal deintyddol brys, ewch i lliw.cymru. Bydd y ffïoedd yn dibynnu ar y math o ofal y gewch, ond mae'n bosib y gallwch hawlio gofal deintyddol gan y GIG am ddim. Tra rydych yn aros am eich apwyntiad, cofiwch fod modd cael cyngor ar sut i leddu poen yn y tymor byr gan eich fferyllfa leol. Gallant hefyd eich cynghori ar sut i reoli doli'r annwyd, rhoi'r gorau i smygu a thorri dannedd. Bydd cadw hylendid da o ran y geg, fflosio a brwsio a ffast fflwrid yn helpu i gadw'r dannedd a'r deintgig yn iach. Mae atal bob amser yn well na gwella. Mae cyngor ar gynnal helendid y geg hefyd ar gael ar wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru. I gael rhagor o wybodaeth am wasanaethau gofal sylfaenol penodol neu gyngor cyffredinol, gwyliwch ein ffilmiau byr eraill ar ein gwefan. Trwy'r llyfrgell Pocket Media gallwch gael gwybod am gyrsiau dan arweiniaid cleifion arbenigol. Gallwch ddysgu mwy am bethau fel diabetes, lymphedema a'ch calon yn y Cymraeg a'r Saesneg. Os ydych yn pryderu am eich iechyd, peidiwch ag aros, nes iddo fynd yn fwy difrifol. Am rhagor o wybodaeth am wasanaethau iechyd yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion neu Sir Benfro, ewch i'n gwefan biph.gig.gofal-gofal-sylfaenol neu drwy sganio'r cod QR a ddangosir ar eich ffôn symudol.